Bore da, dwi'n dod yn ôl ar dyfarnwr rai o'r byd, ie. Iechyd da. Barry wedi, wedi dweud iechyd da um, i'r gêm um, Chwe Gwlad Pencampwriaeth Gymru yn erbyn yr Alban. um, ar ôl perfformiad ddiwetha, um, fi'n meddwl goch yr Alban am, wel, 20 pwynt. A pwy sy'n gwybod, um, yeah, gobeithio um, byddwn ni'n sgorio rhai o pwynt. Yeah. Anyway, mae'n eitha pobl. Dyma Barry. Yeah. Pobl arall. There. In the, No one here, but yeah. Oh, some people. Some people. I'r of bai, o bai fed i'r hen iaith barhau. Woo! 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 Come on, Wales! Ogi, ogi, ogi! Oi, oi, oi! Ogi, ogi, ogi! Oi, oi, oi! Ogi! Oi! Ogi! Oi! Ogi, ogi, ogi! Oi, oi, oi! Go Cymru! Yeah. Wel, dechrau y gêm. Anthem genedlaethol. Yeah! Woohoo! Mae Cymru wedi sgorio. Enjoy your fleeting bit of joy. Wel, dim ond ennill y gêm, ond ond sgorio cais. Oh, da iawn, Rhys. Woo. Oce, ar hyn o bryd, ar hyn o bryd, ni'n ennill. Ni'n o flaen 7 yn erbyn 5. Hey. Go! Go! Oh, Thomas, for yourself. Go on! Go on! Go on! Yes! Yes! Woo! Yes! Mae Costello wedi anafu. Wel, ni'n wedi golli y gêm am 3 pwynt. Y gair Cymraeg ydy yw siomedig. Oh. Pryd, pryd byddwn ni'n ennill y gêm? Oh. Depressing. Wel, ar ôl y gêm, dwi'n meddwl bod ni'n ni dal y golli am y jaws y fuddugoliaeth. We snatched defeat from the jaws of victory. Oh, when we will a game? When we will a game? Pryd? Oh. One day, gobeithio. Oh well, ni'n dwi mynd adre i crio. I'm heading home for a cry now. Ta-ra.